Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan akaring at tubo ti abra, ngam iti agdama kat adda iti Cavite. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamatan kadagiti dumdumngag. Ilingad daklangan manang itinagan akaring, na ipasngay kan di makkelak iti abra, ngam iti agdama addaak dito'y Cavite. Agpapaayak ngamin kas katalag ti may sa prominente a pamilya ditoy. Nabaknang ti amok ngam nasapa na byudo, tapi musay iti aksidente day di asawa na. Naulila na ti kakaisuna nga anak da, ni Zia, nga ison ti inaw-awir ko, agingga iti dimakkel. Diyak ibain nga aklunan nga agingga ita ket balasa nga pailaang manang. Nalabit anaawanan kon iti oras para ken ayat, gapo iti pan nakakumikom ko iti trabaho. Mamati ak anabalitokan nga adal ti maagsaw iti inak isalaysay manang. Isaasapay la kuma, tamapagasatan mo't amapili, ama idrama to'y surat ko. Kumusta di ba nag-eskwela, Mia? Okay mat papa, ado ti projects ngam kabaalak mat kit di. Rumbang lang, tatay tamot lang tin-into naram. Katadamot ni Yaya ka rin ang mga sikasukan ka. Wan gayam papa,
Agpakadak ko makada kayo. Apay, papanamanin ay siya. At ngamin outing mi kadagiti friends ko inton weekend, papa. Ag-beach kami kano. Kasta ka di. Apag iso, awanak tumat inton weekend. Tag out of town nakmet, kadwak na kita amigaw. Di apa gusto nga rod, papa. Bili nagtulat ang arudan ni Karing. Ta isuda pa lang kadagiti pada na ababaonan ti makaamod iti balay. Aganad kayo ti papanan nyo, iha. Wan, papa. Thank you. Mangibati aktulatan iti baggastos mo iti papanan nyo. Bili nagto na naimbag ni Karing. Yaya Karing, paki-prepare to man dagiti kawas ko nga awit akinton bigat. Apay siya, papanam. Mapan kami agbis ka dagiti gagayam ko. Agrelax kami mat takalkalpas ti exam mi. Manan, kasla masansan samot ti panagpasyar mo. Nagpakada ka din ka ni papam. Wan yaya, katanya ti kunana. Siyempre, pinalubusan nak. Uray ka no ni papa, awan mo, tadamot papananda ka dagiti amigo na. San aga po tapalpalubusan na ka ni papam, kat san sanang mo ti agpaspasyar, Zia. Nasingpot ni papam, ngamdi mo amo no makapungtot. Yaya, siyak ti makaamo iti pudpud no nga ugali ni papam. Tanabayaga kun kadakwada. Iso nga aganad ka kuma, Zia. Wanyaya, di ka kadiagdanag, kabailak ti bagik. Siguradom laeng. Di mo ibaga asaan ka pinalagipan. Di ka agdardarasudos, tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na. Anya nga siya, nagpakada ka din ka ni papam? Wanjo, katas usual, pinalubusan nakman. Good. Ibagak nga rod iti tropa matuloy ti lakad tayo. Ay, excited ako ni ti papanan tayo. Nang runa kadwada ka. Sika talaga, Jo. Di ko nam, kayat mo lang ama solo na. Iso akas tao na yagagar mo. Amok matkat. Asika ti akin plano iti daytoy. Siyempre mata. Kadwak ti girlfriend ko naman. Nagragsak. Partner by partner tayo. Basta, agi inuray tayong tulatano sa dino ti pagkikitaan tayo. Di na kung sukunan. Amang ano makita na kapay ni Yaya Karing. Apay aya di yayam. Mas istrikto pa'y dayjay ngam ni Papa. Jakmot kit ni mababalaw. Taison tinang padakkel kanyak. Manipod pimusay day di mama. Kan saanan asab-sabali kada kami. Kasla kamang matan ti pamilyami. O sige nga rod na isuti ko nam. Jayton ko check ti pagluganan ta. Adamat lugan dagiti kakadwata. Sige. Inton bigat tulat tangarudan. Napaanan ni Papam. Anya ka di nga oras kayo mapan kadagiti gagayem mo, Zia. Mapanak tumatan iti pag-iinorayan mi, Yaya. Manungal daw kayo, ijay. Lunes kami to nga agawid, Yaya. Tawan sa mi. Ada seminar dagiti teachers mi. Agan anad ka, Zia. Laglagi pa madandan ti graduation mo iti high school. Wanyaya. Ayan ka di bag ko. Adan iti salas. Awan gayam, adamotan iti ti kwarta nga imbati ni Papam nga aramatem. Igatangan kanto iti pasarabom, Yaya. Ay na Zia, uray saanen. Basta tikid daw ko. Agan anad kayo iti papanan nyo.
itinakon-nakon man ng Emmy, prominente a pamilya ti pagtrabtrabahwa. Manipod pimusay ti ina ni Zia, siya kon tinang tartaripato kankwana. Kat gapu itinalaos a panangipatag kankwana ti amana, matulok amin akayat na, gapu taag may maysa nga anak. Jakmat nagliway ang nagpalpalagip iti awawir ko, taamukat nga rod ti aramid dagiti agtutubo, nang runa no maibarkada. Nasingpet kan managparabor ti ama ni Zia, ngam istrikto iti sabali abanag. Kat dayta ti pagbut nga klaunay, no adda saan anasayaat a mapasamak iti awawir ko. Kaditi ko na mapagsaritaan ta siya. Kasla seryoso ka launa ya. Talaga seryoso ak. Tamasak ng taado dito eh. Diyan ko nagbinulan, Jo. Ha? Katpatsak ama si Kuga. Anya? Kasano napasamak day ta? Ni, apay kasta ti saludson mo. Saan ka di namin anuta na ilawaan ng runa idi nagbibigs tayo? Ti kayat ko asawan siya. Apay adi ka nagannad. Kunakman na mong aramidam. Jo, saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Natural. Impagarop ko no jak agsikog. Ngamjak ni namnama akasto'y tinapasamak. Anya ti aramidan ta. Sigurado akaungot nak ni Papa iti ka na ito ang maamuan na ti kasasaad ko. Oresak mo't bayam. Pagtungtungan tanto day ta, apamanamalpas sa graduation tayo. Saan kumapay nga ita? Ag-concentrate ta pa nga agadal tapno agpada ta makagraduar. Sige. No, kasta ti kunam. Diyak pa nga ron ipakpaka mo dahito ka ni Papa. Rumbang laang. Inton malpas tong ti graduation, di pa nangibagam ka ni Papam. Niyaya ka rin ti pagdanagak. Mamin ano amadlaw ko apalpaliiwan nak. Ang mga noadan atap na masikugak kat ipulong na ka ni Papa. Basta kasto ti ibagam. Sulbaran ta day ta parikot kalpasan ti graduation. Nang runakat agawid da mami kan daddy manipod balasiw taaw. Tatindaran da ti graduation ko. Sige, sika nga ron ti matungpal. No kasta ti kayat mo. Pudno ka man kanyak siya. Nabayagan ang mapalpaliw ko sa bali ti Jarmo. Ha? Iyaya? Anya ko mati mapalpaliw mo? Masikug ka kadi. Uwanyaya, ngampang maasim, tadi mo pa'y kumaibagbaga ka ni Papa. Anya, apay adi ka nagananad. Kanayon ka palagipan saan ka di? Anya laangan ti ibaga ni Papam no maamuan na amasikog ka. Lepasan mi pa iti graduation niya. Sa amin to solbaron iti nobyok ti parikot mi. Ibagamin ton ka ni Papa. Kastamot ka dagiti naganak na ti kasasaad ko. Ay, anyan da ito nga inaramid mo siya. Nakaub-ubingan ka pa ilaan. Nagpintas ti biyag mo. Adakan kan ti amin. Ngam apay anang parnoy kapay iti parikot. Di kagda nagyaya. Masulbar tumatlaang da ito eh. Siguradom laang siya. Di mo amuti kabailan nga aramidan kan kati amam. No bilang maamuan na amasikog ka.
Paisuka diti imbaga kanyak ni Yaya Karing ang masikog ka siya. Papa, Agpudno ka! uwan papa, masikugak. Ayan ti amana. Awanan papa. Insurutan dagiti dadakkel na iti palasyo tao. Apamon analpas ti graduation mi. Anya, kat kasano ka nga Ruden? Sorry papa. Kuna namat nga minasulbaran mi ti parikot mi. Apaman amalpas ti graduation. Nang namnamaak nga ipudno na kadagiti dadakkel na ti kasasaad ko. Nagtalagkakan ko na nga tinarayan nakmat gaya man. Anyan dahi ti apakay babainan nga impaay mo iti pamilya tayo. Anya lang ti makuna dagiti makamam mo kada tayo. Anasikogan ti kakaiso na nga anak ko sa danto yung tarayan. Anya ti nagkurangak siya. Impaay kumuti amin apagayatam. Amin anam ay ti biyag. Takas tatiin karik iti day di inam. Ngaman niya ti insubad mo kanyak. Pakawanan na papa. Sana rin mga maamuan ti asino man ti may papaniti da ito eh. Kababait. Anya ti, kaya tiyo asawan papa. Pumanaw ka pa ilang dito lugar tayo. Aging gadi ka pa'y nagpasngay. Tapno maliklikan ti pan na kaibabain tayo. Kat kayat kong agtungpal ka, iti kayat ko ang mapasamak siya. Anya ti ibagayo, sir. Ipanaw mo dito ni siya, Karing. Diyak maamuan dagiti makamam mo kada kami. Anasikogan, ti kakaiso na nga anak ko. Ha? Angam, sa dino ti pagipanakan ko na, sir. Iawid mo iti lugar iyo. Agtalinag di jay aging ga ang makapagpasngay. Di kagdanag ka rin. Suportaran kayo. Agraman ti sigog ni siya. Umanugot nga ta ni siya, sir. Masapul laeng. Tapno sa grapon na ti katukad ti inaramid na. Di nakmabalin na sa lungasingan no di na kayat alaksidak nga anak. Sir. Nagaramid iti banag apakapong tutak launay. Isa arumbang lang agtong palmot ita iti kayat ko. Sikan ti makaamo kadakwada iti sikog na, Karing. Pumanaw kayo iti dayto a lugar iti kabiitan a panawen. Aging gaasaan pa'y amadlaw ti tiyan ni siya. Jak ni namnama ti kasjay apangedeng ti ama ni Zia manang Emmy. Gapo talikliklikan na ti pan nakaibabain ti pamilyada. Pinagawid na kami ni Zia, akakaiso na nga anak na iti probinsyami. Nagtalinaed kami nga rod iti probinsyami, aging ga iti nadanon ti panaganak ni Zia. May sa analung po alalaki ti maladaga nga impas ngay na. Impagarup ko no agpatinggalaangan dito iti parikot manang. Ngam nagbiddutak gayam. Takalpasan ti sumagmamano alawas, kalpasan ti panagpasngay ni Zia, kinasarita nak daytoy. Yaya Karing, kayat kong tagsublikan ni Papa. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Ngam,
Umanugot nga ta ni papam iti dayta a desisyon mo. Kasano nga ipalawag yu kadag iti tattao ti maipapan iti anak mo. Awan parikot iti dayta, yaya. Ta saan ko nga itugot ti anak ko? Ha? Anya ti kayat mo asawan siya? Ibatik ka na kayo ti ubing. Makaamo kayon kankwana. Kat di kay agdanag, taagtultuloy ti sustentuyo kan ni papak. Anya? Panawam kanyak ti anak mo? Mabalin ka di nga ilawlawag mo no anya ti kayat mo asawan. Taripatwin nyo dito iti anak ko, Yaya Karing. Ison ti agbalin nga awawiryo. Ang kaano nga umay mo alaan? Kan kanayon ka di asarong karam di ti balay? Diyak amo no kaano, Yaya. Kaya't ko nga ituloy ti panagadal ko. Kat amok nga umanugot ni Papa. Apaman ama-amuan na nga imbatik kan kati ubing. Kasanun to nga rod nga ipalawag ko ti amin iti anak mo. Apaman nga addan nakam na. Makamo kayon ton Basta tinapatag, makasubli akmanan iti poder ni Papa. Manipot pimanaw ni siya dito lugar mi. Saanan ang nagsubsubli apulos. Di na pa'y malagipan ti anak na. Kanayon anamagan ti anak na no kaano kanong agkita da nga agina. Diyos ko. Lawlawagam ka di at ipanunot na giti agama. Nang ruuna ni siya. Kaasimot ni Ryan. Talaga kayat nan a makita ti inana. Kumusta damot nga taitan? Nagturpos nga tan ni Zia. Ang mga nunaki asawa mo ten, katawanan panggap na nga umay mangala iti anak na. Sa bagay, ipatpatag ko una yun ni Ryan. Kat sigurado nga agsakit to tinakam ko, numayadayo kanyak ti ubing. Ngamrumbang laeng amam-am muna ti inana. Tapno mananam namat ti kinarangay, ti pudno a pamilyana. Apong, at akon. Ay naapok, sumipnutan, nga maapay nga itakalaang nga agawid. Ay sapay nakalinglingot ka. Nagayayam kami namin ni Jayan da si Jay Apong. Kan, nagluto ni nanang na itikan kanan. Isa nagmerienda kami, bay. Kasta ka di apok. Alaing ka nga rod agpulusan. Tapno makainan na kapay sakbay amang rabiita. Amo mapong, nagmayat ti mapanidya palay da si Jay. Kanayon nga dayan ni nanang na. Kastamot na kiti kakabsat na. Awan mo't ngamin trabaho ni nanang na. Iso akanayon nga adda iti balay da. Kaano nga minya gawid ni mamik, Apong? Di ko nayo. Aday ti adayo nga agtrabaho. Aday di abroad. Apay nga minya agtrabaho pa ni mami. Tapno adda maipatulod na apaggastos mo, apok. Kas kumatigat ang tigatas mo, idi maladaga kapay.
Kandagiti daduma ang masapsapol mo. Apay niya, saan mo tin nga agawid? Nakabaybayagan ni Jabrod? Di nakadi kailiw, apong? Siyak, may iliwak unayin ka ni mami. Kailiw na kamutapok. Nga masapol nga agurnong pay, sakbay nga agawid. Tapno adan tumanan maigatang iti masapsapol mo. Kasta ka di, apong? Agawid to kuman. Umapapalak ngamin kadagiti kaayayam ko nga da mami da. Oray di school. Dagiti mami da timang suksukon kadakwada. Apay apok, di mo kayat asyak timang suksukon kan ka. Kayat ko, apong. Ngam bakit kan? Kaasi kamat ngamin. Rumbang ko mga ginanakalangan dito'y balay. Madanon to day taapok, apaaman as umangpeten ni mamim. Siya, anak ko. Papa, saan ka kumaunay nga agsasao? Ang mga lumakapadakas kan ka. Pakawanan na ko ba? Maipapanitian niya, Papa. Siya, di makagapo. No apay, adi mo kadenayta ti anak mo. Amok, ama iliw kamot unay hen kankwana. Di mo lakayat asupringen ti pagayatag. Papa, Sa apay lakuma, tama pakawan na siya. Kahit sakbay ngay pulang ko ti bulod ko abiyag. Kaya't ko amapan mo alaan ti anak mo. Kat agten na kayon. Dakkel tinagkurangan ta iti anak mo. Kat agyamanak matunay ken ni Karing. Iti manang taripato na iti apokog. Ikarim, amapan mo alaan ti anak mo, siya. uwan, Papa. Ikarik, kat kayat ko makita yu pa'y kumati apo ko yu. Sa pahila ko ma, iha. Takayat ko asulnitan, ti amin anag kurangak, iti apo. Uwan, Papa. Mapasamak amin day tatarigagay yu. Basta agpaimbag kayo, tapno makadan na yu pa'y ti apo ko yu. Iyaya ka rin? Sika ka di nga agpaiso day ta, siya. Unyaya, kumusta kayon? Kumusta mo ti anak ko? Ay, kunak no awanan apulos ti panggap mo amang sarungkar ka ni Ryan. Nabayag apan awan adi ka nagsubli ditoy. Nakalan ti anak mo. Pakawanan na kumayaya. Pakawanan na kami kan ni Papa. Masakit ni Papa. Kat iso tinang ibaon kanya. Tapno umay kayo sukunan kan ni Ryan. Anya ti kayat mo asawan. Umay kayo nalaan. Tapno agdadan na tayo manan, yaya. Kaya't ko makita pa ni Papa ti apo ko na. Sa dinugayam ti ayan ti anak ko, yaya.
Napanagiskwela, ngam dandanin sumangpet. Kadwa na dagiti daddo mga ubing dito yung agawid. Kasta ka di, yaya? Dako na, Apong. Ha? Ang mana ka, Apong. Asino ti sa ngaili, oh? Agmano ka kankwana, apok. Ha? Ang mano ak nana? Ryan? Oh, Ryan, anak ko. Ha? Inarakop dak? Kan inawagan dak iti anak? Ryan, apok. Di mo't kayat mo makita ni mamim. Tako nam amailiw kan kankwana. Aday ta, apok. Iso ni mamim. Ha? Agpay so, Apong? Iso ni mamik? Si Mang Patan manipo da abroad? Ha? Iyaya? Uwan, apok. Si mangputan ni mami manipod iti abroad. Nalpasan di trabaho na ijay. Uwan, anak ko. Adakon. Kat saan tayon ton nga agsinsina? Agpay so, mami? Saan na ko napalawan dito ayan ni Apong? Iyawid kan iti ayan ni Lolom. Ngam, kasanon ni Apong? Tsak mabalin na panawan ni Apong, mami? Sino ngamin tinagkon a panawam ni Apong mo? Isurot ta ni Apong mo iti papananta. Ha? Siya? Kayat mo asawan? Wanyaya ka ring. Ikuyog ka. Kat kayat ko nga itultuloy mo timang taripato kan ni Ryan. Kada kami adwa. Agraman ni Papa. Kamang kan ti pamilya mi, yaya. Iso ano sa dino ti ayan mi kan ni Ryan. Masapul nga adda kamat. Yehey! Adan ni mamik! Kanatapay ni Apong! Agyaman siya. Awan ti rumbang apagyamanam, yaya. Da kami ti rumbang agyaman kan ka. Gapo iti di mo pa nang baybay akan ni Ryan. Kat pakawanan na kami kumakan ni Papa. Awan ti rumbang apagyamanam kanyak siya. Napatag kayo kanyak. Tada kayon timbilang ko apabilyak. Iso an apatagmat kanyak ni Ryan. Awan nga rod ti rumbang apagyamanan nyo kanyak. Iti day di apa nagsubli ni Zia iti lugar mi manang Emi, saanan nga imanugot adidak maisurot iti panagsublidan iti lugar da. Ita agdadan na kami mananmanang, kalpasan tinaunday a panawen a panagsisinami. Kastaunay mo't aragsak ti ama ni Zia, tanakita nan ti kailiw na unayan nga apo ko na. Kat maragsakan akmat unay para kan ni Ryan. Tanagkita damot laangan ka ni Zia nga inana, kastamoten ti pudpudno nga apong na. Madlaw adakkel ti imresan ti ama ni Zia, gaputa damoten edad na. Ngem nadnadlaw met asimaya at ti kondisyon ti salunat na, apaman anakita nan ni Ryan nga apo ko na. Aging ga itamanang, adaak pay laeng iti dannada. Kat pasaray agawid-awid akmat iti lugar mi, tapno sarong karak dagiti kabagyak, kat kanayon ko akakuyog dagiti agina Azia kan Ryan. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, karing. Pagayam ko akaring, naggasat ti pamilya da siya, takasken ka tinagbalin ayaya na. Saan mo laang nga impatag ti taraken mo,
no di kat sikapay tinangak lolo, ken nang taripato iti imbati na nga anak na ken ka. Maragsakan akmet para ken ni Ryan, tamakadan na namatlaangan ti pudpud no a pamilya na. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsakyo, akas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Joyce at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti naayat amang tartarabay, kadagiti maidram-drama apadas ti biyag. Ilingad na klaangan manang itinagan a Joyce at tubo ti Ilocos Sur. Balasang akpaylaang nga aging gaita. Balasang nga ina kunakman laangan manang, tadyak mo't ibain day ta a sitwasyon ko, nang runa ta ipatpatag ko unay ti anak ko. Baknang ti pamilya ti ama ti anak ko, idinto ta marigrigat kami laang. Kat day ta ti amok akang runaan a makagapo, no apay asaan kami a nagkagasat. Nagbalinak mat nga OFW manang, kat uray no may salaang adaras a naadaanak iti kontrata iti balasiw taaw, dakkel mat tinaramidan day ta, tapno makalungaw kami basit iti kinarigat. Tapno nalawag kan nasayod ti amin manang Emmy, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Joyce, anak, itay payamang mangag kong agsangsangit ni baby. Sino katak namin nanang? Mabising siguron, isong agsangsangit. Ala, pasusumog. Ang mga noanginan ti tiyan na iti kasasangit na. Ay, uwan nanang. Adto yan anak Agdede kanwan. Aday ta, nagsardengan. Di mo nga min baybayan ang mabayag na agsangsangit day ta anak mo. Kaasimat. Uwan nanang. Ay, huwag gayam. Adagin atang ko agatas na itay na panak na kitsyenda. Ang mga nusaanan nga umanay di gatas na dita. Agyaman ak nanang. Ay, nakababay na talagan kada kayo. Anya ko matipagbainam nga ikat apo kumimot dayta. Agtitinulong tayo amang padakkel kan kwa na tawan mo't serbi ti amana. Oh, anya ngay, addandamag mo may papan iti amana. Basta ti amok kat adakanon iti sabali apagilian nanang. Jak matan kayak nga amuan, no sa dino, tawan mo't panggap kong agpakpakaasikan kwa na, tapno bigbigan na ti anak na. Saanan anak ko? Saan may akayat ka ni tatang mo akasla ka lagpalpalimos tapno suportaran na day ta anak mo? Oray siyakmat nanang, no di na kaya tabigbigan, saan laang? Saan laang asika tinakapasamakan ti kasta anak ko? Tinapatag addan anak mo. Nanang, ada ko makidawag kada kayo. Anya day ta, Joyce? Kaya't ko kumatiagbiro kiti trabaho, tapno makatulong kada kayo. Ay, sikaman anak ko. No day tati amom anasayaat, di aramidem para iti anak mo. Di ka madanagan ta siyak ti makaamaw nga agaw-awir ken kwa na. Agyaman ak nanang, nabayagan na kayat ko nga ibagaday to'y kada kayo nga mabainak. Pasensya kayo nanang. Jakmat nga minimpagaro pa kasto'y ti pagbanagan mi nga gina. Hasino ko matimang tulong ken ka no saan ada kami ken ni tatang mo. Malano anya ti ammo mapagsaya at anyo nga agina. Isu ti aramidem, anak ko.
kay. Kaya't kanu ni Joyce ti agbirok iti trabaho na. Ay katandakan kwa na day ta. Total anda kamot ang mga iwan iti apo ko ta. Narigat mek no adalaang dito'y balay. Iswa na panunot na siguro day ta. Mabain kanu kadata, iso kayat na ti makatulong. Ay na, di namot kinayat ti kasi ang mapaspasamak kadakwa ng agin na. Ay, nagrigat lakit din ti marigrigat aya. Ta saan amay kariti anak ta, amay kamang kadagiti babak ng ataaw. No di da kayat dagiti agina, di saan laang. Kinapatagkat saan ang nagpanunot ti anak ta iti dakes, idi madama asikog na ti apo ko ta. Ngaron kang tinapatag at dan anak ni Joyce kanadamot ten apo ko ta. Saan ita napakababalawan ti kakasta mapaspasamak? Bakit? Tila ang paglading itak. No apay, adi man lang nakasarak mo ti anak ta iti responsable a lalaki. Hindi namot ni namnama kasi gayam da di alalaki. Iso adi mon panunutan da ita. Di napatag ita kat aramidan ni Joyce ti kabailanda tapno maisakad na ti anak na. Nanang, nakastra ka sales lady iti may sa pagtagilakwan iji ili. Ha, ay kasta ka di anak ko. Ay nagsayaatan ngay, adan trabahom. Wan nga rod nanang, nasinput akin ko kwa. In-interview na, kat amo na nga adamay sa nga anak ko. Naasyan kanyak, iso nga, inala na kadagos. Mangrugiak ka nun inton bigat nanang. Ay, yaman pa'y iti Diyos, anak ko. Kapilitan ang maibatik ti apo ko yung kada kayo, nanang. Ay, man ano kumangay kat apukok mo. Naibagkit di tadaliw-liwak nga agmay-may sa ditoy. Saan kayo nga tamarigatan, nanang? Bakit kayon? Imbes ko mga awan-aw-awiryo, adamanan ni baby. Sige ang anak ko. Tapno makarugi ka mo tan, kalpasan tinapasamakan ka. Sapay ko ma, taday to yung tirugi ti baro abiyag para kada kami ka ni baby, nanang. Kat pagyamanak unay ti suportayo ka ni tatang kanyak. Da kami pa'y kat din ka ni baby tinagbalin a kargoyo. Nakababain ka dagiti daduma kakabsat ko. Di ka agdanag tamaawatan dati amin. Nakasagana da pa'y kit di at tumulong ka. No adda ka sa pulam. Ay, saanan nanang? Nakababain ka dakwada. Uray isuda kat naibabain gapoy tinapasama kanyak. Iso arumbang laang asyak ti mga ramid iti pamuspusan. Tapno maisakad ko ti anak ko. Tatang, kaya't ko kumaadawatan ti kapanunutan nyo, maipapan iti idijaya kanyak ti amok a babae. Anya da ita anak ka? Damdamagan na ngamin, no kaya't ko kano ti mapan agtrabaho ijay Macau. Adda kano kabagis na ijay amabalin a makatulong kanyak. Ay, anya kano ngay at trabaho, anak ko. Uwan nga raw. Ang mga nagbalin kamot ang nakakaasi, ijay. Saan mat siguro, tatang? Ada ka no restaurant da ijay. Ta nakaasawa iti Chinese na jakabsat na. Kasta gaya. Ay kasi ka man, anak ko. No iti pa nagkunam kat kabailam. Kan pakairanudan yung agina. O, di mapan ka. Agpaiso, tatang? Wan, anak.
Agpaiso ti ko na ni tatang mo. Ti kayat milaang mat kat sumaya at tibiyagyo nga agina. Basta para iti pagsayaatan nyo iti apo ko may anak ka. Ay, ngam kasanon ti anak ko, nanang, tatang. Ay, sos, di mo pagparikutan ti anak mo. Anda kamimot ka ni nanang mo. Aging gaan na pigsa akpay amangay wan iti anak mo. Hala, mapan ka, anak ko. Kung nasaya at mait no da kami ti mga awer iti apo ko may tapno adakad kadwami dito. Manumot nga mi na makapasyar dagiti kakabsat mo. Ta nakaadayo mo ti nakaikamkamangan da. Ay, sige nga Rod, taibagak iti amok nga umanugot akon iti jaya na, nanang, tatang. Sayang daytoy nga oportunidad no paluspusak pay. Kas itinakon-nakon man ng Emmy, may saak abalasang nga ina, tanasikugan nak tinobyo, ngam dinak tinakderan. Amok adakkel apakaibaba inanday to'y ti pamilyami, ngam awan apulos tinangeg ko kadagiti naganak ko, kas tamutten kadagiti kakabsat ko. Kat dayta ti dakkel unay apagyamanak. Nakabiro ka karod iti trabahok manang, ngam gapu siguro tamaasyan unay kanyak ti amok, tinulungan dak iti kabsat na amakapan ijay Macau, tapno ijayak nga agtrabaho. Kasta unay aragsak ko manang, taadda dimteng nga oportunidad, tapno mapasayaat ko ti biagmi nga agina, karamanan ti pamilyak. Iti ababa sarita, nakadano nak nga rod ijay Macau, kat inrugikon ti nagtrabaho. Ado ti kailyan a Pilipino akadwak iti restaurant a nagtrabahuak manang. Kat may sa kadakwada ni Ruel. Oh, kumusta ti muna nga aldaw mo iti restaurant, Joyce? Nasayaat mo, Ruel. Agyaman nakkan ka ta tinulungan nak. Imbili nakakanyak ni madam. Kaya't kas head yu ditoy. Naskan nga isurok dagiti rumbang aramidan nyo. Ruel, Kinapod no na, nagbait ka nga rod ang nakasoro. Kan, asidag namin na talaga tirik na kadagiti kaskan kaakadaraan tayo. Amok namin nga adda kayo ditoy, tapno maipaayan nyo itinasaya tabiyag ti pamilyayo di Pilipinas. gapo nga rod ken ka, dagiti daduma a Pinoy akas kadata, kasla da akmat laang iti pagilyan tayo nga agtrap-trabaho. Iso na laang ta. Talaga ang mailiw akon iti anak ko. Joyce, gagangay ti kastarik na. Ti nasayaat, kanayon mo nga awagan ida. I-video call mo, tapno kanayon nakamot ang makita di anak mo. O, di kasla da kamot laangan iti danana. Kasta talaga ter aramidak. Naimbag nga rod ta dadananang kantatang anang ibatsak kan kuana. Iso akampan ti tiriknak anang panaw iti anak ko. Amom, iti damo laang da ita amarikiriknam. Ngam, inton maipapaay mo ton di amin nakasapulan ti anak mo. Kastamot ang dagiti dadakkel mo. Oray po utom to imbagak. Inspirado kanton nga agtrabaho dito'y abroad. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Kumusta nga iti anak ko? Nasaya at kami mo dito, Joyce. Kagnawan ti rumbang nga pagtanaga mi anak mo, tatartari patun anay bag ni nanang mo.
Ayan da nga rod ngay tatang. Inaawis idan antim aribeng. Agkasangay kami di may nga apo ko na. Iso anapan magdana ng mao. Kasta ka di tatang. Naimbagman da kayo ita di tabalay. Nalpas ko nga minun dagiti obra kiti talon iti kalman. Iso nag-rest day akmot ita. Kaya pag ustumad nga dagayang papanandana ng mao kan di anak mao. Pakibagayon to nga rod ka ni nanang. Taag video call ak inton rabii. Tapno makitak manan ti anak ko. Sige, Joyce. Sigurado nga dadantun dito inton umawag ka. Ay, sige nga rod tatang. Katagyaman ako unay. Bye! Nalaos ti ragsak ko, Joyce. Tainaklon mo ti panagayat ko. Kunak no awan tinamnamakan ka. Kasano asaan amatin nagtiriknakan ka? Kat nakasingsingpot ka kanyak. Manipod pa'y damo anakita nak. Nagbalin ka supportive ka dagiti amin ngar aramidag. Kasta ngamin ti panangipatag ko kan ka, Joyce. Aramidag ti amin. Tapno mapanagnagak ti kinapodnok ka. Maaklon mo ka di ti anak ko? Amom nga da anak ko iti kinabalasang saan ka di? Wen, amok. Katawan anyaman na kanyak na ita. Ruel, Nakasagana ak pa nga ro namang tulong kan ka. Tapno may paay tati amin akasapulan na. Day tati ipanamnamak kan ka, Joyce. sapay ko matadi kan tog balbali, Ruel. Kayat ka ngayam amo kadananang kantatang ko. Nga uray iti video call pa'y laang. Maragsakan nak amang ipakaamo kadakwada, anasaraka kun ti lalaki amang ipatag kanyak kan iti anak ko. Sige, kaya't kumot idamam mo, Joyce. Tapno mapanak nagkakadakwada, anadalus ti panggap ko kan ka. Agyaman na, Cruel. Ay-ayatan ka unay-unay. Ay-ayatan ka mo't unay-unay, Joyce. Unay-unay. Anya ay ti makunayo ka ni Ruel, nanang. Ita nakita ka na maamu yun ka ni tatang. Panagkunakat na saya at atao ni Ruel, anak ko. Kan kastamot ti paliw ni tatang mo. Pudnot ako na yun, nanang. Ta iti kabayag ti panagkadwamin ditoy. Awan pa'y nakita ka di agalad na. Kan impudnunan iti amo mi ti maipapan iti relasyon mi, nanang. Ay, kasta ka de. Di talaga nga rod anadalus ti intensyon na kan ka. Kinagpaiso na, nanang. Imanamongan ti amo mi nga agdan na kami dito'y ka ni Ruel. Agkasar kami to apaman ang makaawid kami dita Pilipinas. Di pamilya na ngay anak ko. Naamamom ka din. Ulilan ademang ni Ruel, nanang. Agmay-may sa nga anak. Kat dagitilaangan kakabagyan na ti adda iti lugar da. Ipasyar nak to ka na iti lugar da apaman ang makaawid kami. Maragsakan ak parakan ka, Joyce. Nakasarak ka ba't laangan iti lalaki apod no amang ipatag ka na kayo iti anak mo. Agsingsingpot ka mo't anak ko. Tapno awan to ti rumso aparikot yo kan ni Ruel. Wan, nanang. Kasta unay aragsak ko. Taaddan ton ama ti anak ko. Bahok ni Ruel manang Emmy,
Ngam na nga to ti posisyon na iti pagpapayak a restaurant, kan iso ti taltal kan ti akin kukwa. Nasingpet kan responsable a lalaki. Iso nga idinagdaton kanyak, jakon nalapdan pa'y tiriknak, kat nagayatak moten kan kuana. Maragsakan met dagiti dadakkel ko, tanasarakak kanon ti lalaki a makatakunay-nay ko iti tungpal biag, kan nakasagana a mga klon iti anak ko. Nagden na kami nga ro dito'y Macau, kat panggap mi ti agkasar, apaman a makaawid kami dito'y Pilipinas. Awan makunak kan kwa na bayat ti panagden nami manang. Impakita na nakasagana at tumulong kanyak, iti responsibilidad ko iti anak ko, ken iti pamilyak. Naglabas pa'y ti panawan. Kunak no awanan ti agbalin a parikot ko manang. Agingga iti maysa nga aldaw, kalaat nga imawag kanyak ti amak. Hello, Tatang. Nakaawag kayo man? Adda ka di parikot? Kumusta ti anak ko? Puno nga na parikot, Joyce. Saan na may papanit anak mo? Anya nga ro, Tatang? Pag nernerbyuson dakmat. Naklaat kami ngamin idikalman kaninanang mo. Dada si Mang Bay asa nga ilay. Dito'y balay tayo. Sino tayo taas nga ili, Tatang? Inyam amo na ti bagina kastamot ti ubing akadwana. Sino ti nagbalin asa nga ili yo, Tatang? Ay, karelasyon na kanon ni Ruel kat anak na. Iso ti kadwana nga imay. Anya? Sana po no day Tatang? Baro ni Ruel, katawan putot na. Impakita amin na dya a babae di ebidensya, Joyce. Talaga nga anak ni Ruel to ubing. Nabayag ka nung nga awan komunikasyon da manipod na pandita Macau ni Ruel. At ka nung nga minsan da nagkikinaawatan ka na itidadakkel di babae. Nagam ita at ka nung manan komunikasyon da. Kat kanayon da ba'y ka nung agsarsarita iti video call. Ipakpakita na ka nung da anak da kat paragragsakan mo ni Ruel. Diyos ko, kaslas anak ang mamati iti day Tatang. Nabayag kami ngagdandan na ni Ruel. Ngam itala ang nga dakas ta pasamak. Dinasayaan kasaritam ni Ruel anak ka. Tapno maamuam ti kinapod daw. Agig ka asaan pa'y analadaw ti amin. Masan kami di babae. Kandakkelan ti anak da. Agyaman na kita ipakamuyo, Tatang. Masapol ang maamok ka ni Ruel ti kinapudno. Lahat man tayo panangawis mo kanyak dito'y parke, Joyce. Apay, kaya't mo tag-relax? Kaya't ka makasarita itinalapat. Kat apag iso, tawan unay tao diti parke, Ruel. Kasla seryoso ka launay, Joyce. Apay ka di. Anya ti pagsaritaan ta. Adda ka di naaramid ko, di mo kayat? Pudno ka di. Nga adda anak mo, Ruel. Anya ka din dahi tangay bagbagam, Joyce. Kasano ko maamaadaan na kita anak? Di mat sikati ka dandanak? Imawag kanyak ni Tatang. Adda ka no napan a babae ije balay. Kat inyam amuna ti bagina a karelasyon mo. Ti ubing a kadwana, kat anak yu ka no. Oh, apay ati ka makasumbat. Agpaiso ka di.
Baybayan na ko mga agpalawak. Ti saludsod ko ti sungbatang. Oh, Pudno ka di ti imbagbagaday di babae. Nga adda anak yo. pakawanan na ko ma Joyce. Nagbuto nga ka nang ipudnukon ka. Gaputa mga no sinaanak. Patpat gan ka unay Joyce. Diyos ko. Pudno ka di nga adamanan komunikasyon nyo adwa. Adda, ang gapulangan ita anak mi. Isong adamanan komunikasyon mi. Awanan ti sa balipay. Amo mo't tinagdalanak, Ruel. Saan ka di? Kaslagpada kami iti sitwasyon iti ina ti anak mo. No di mo itakdardag iti agina. Naladawon ti amin para kada kami Joyce. Si kantay ayatak. Kat imbagakon kan kwa na dayta. Nalabit na amuan na saan ta pa anak kasar. Iso akas jay ti naramid na. Amom ka din o anya ti marikrik na kita, Ruel. Kasla nagsubli kanyak tinapasamak kada kami iti anak ko. Nagsakit a panunutan. Nga dagsagsagaba nga agina. Gapu iti aramid ti maysa a lalaki. Joyce, jak talikodan ti responsibilidad ko ita anak mi. Ngamdya kon sublian ti inana. Gaputa si katikayat ko nga ikalay sa. Ngam adda anak yo. Kat addan tulat ta komunikasyon nyo adwa. Di ka di makonsensya. Nga awan ama ti anak mo. Idinto ta ti kadandanam kat saan mo apod nung anak. Panagkunam. Kabaalan ti konsensyak dayta. Saan, Ruel? Saan, Apulos? Kat dayto laang ti makunak. Kabaalak ti agsakripisyo. Tapno mabukal ti maysa a pamilya. Diyos ko, apay napasama kanyak ti kastoy. Kunak no dimtengan ti lalaki apara kanyak. Ngamkasla na ulit laang ti kapadasak. Naulit dagidi ka nito nga inumag tilwak. Gapu iti nakaro aladingit iti napasamak kada kami iti anak ko. Katita, damanan maisa a biktima akas kanyak. Saan akabaalan ti konsensyak ti agragragsak? Kabayatan ti kada ti agladladingit kan agsagsagabag po kanyak. Amok ti marikrik na dayja babae. Nang runak at adda anak da. Nariknak amin dagita. Idadaak pa'y laang itikas iti sitwasyon na. Diyos ko, tarabayan na kumaakan ayon. Ikanak itinaan-anay akiran ti pakinakam. Tapno aramidag ti rumbang, Apo. Di na kumabaybayan. Hello, Nanang? Hello, anak ko. Kumusta kan? Nakapagsarita kayo ka din ka ni Ruel. Nalpasan, Nanang. Katpud no amin tinaamuan nyo iti dayja babae. Ha? Anya nga iti desisyon mo, anak ko? Agawid akong dita Pilipinas, Nanang. Total, malpas mo tanti kontrata kiti amok. Kasaritak nga agawid akon. Agawid kayon ka ni Ruel, kasta ka di, anak ko. Saan, Nanang? Siyak lang ti agawid. Diakon ikuyog ni Ruel. Kasanod ti plano yung ang kalaysa.
Awan ti mapasamak akalay sana nang. Diyak kayat nga da babae nga agsagsagaba, kabayatan ti panagragragsak ko. Sana kabailan ti konsensyak nanang. Siyak laangan ti agsakripisyo, bayat anasa papay. Kan awan pa'y anak mi kan ni Ruel. Podno ka di timbaga ni amo nga agawit ka kanon ni Pilipinas. Kat saan ka niya agrenew pa iti kontratam, Joyce? Wen Ruel, agawid akon. Tapno makadanak mo ti anak ko kan ti pamilyak. Ngam kasano akon? Kasanon dagiti plano ta? Kasanon ti panagkalay sa ta? Awan ti mapasamak akalay sa Ruel. Gaputa siya klaang ti agawid. Joyce? Nakapagdesisyon akon. Makiwin naswasakon kan ka. Subyam ti aginam. Katbuklan nyo ti pamilyayo. Ngam si katayayatik, Joyce. Si katikayat Lipato mo noon yaman dagiti nagbalin a plano ta. Kas itinakon-akon. Subyam ti aginam. Katbuklan nyo ti pamilyayo. Uray makiwin naswas ka kanyak. Uray din ako nayayatan. Jack sublan da dya babae, Joyce. Tilaangan anak mi tinapatag kanyak. Adakan ka, no day tati pangadang mo. Ngam siya, nakapagdesisyon akon. Agwin naswastan, taagawid akon iji Pilipinas. Kat di mo gamdon timang kontak kanya, tamabainan ka laang Roel. Oh, Iso nga agpanunot kamot ko man. Aramidam noan niya tirumbang. Takaasimot dagiti aginam. Nalaos ti panagpakaasi kanyak ni Ruel, tapno jak makiwin naswas kan kuana. Ngam saanen anabaliwan ti desisyon ko manang Emmy. Marikrik nak ngamin ti saem, amarikrik na ti ina ti anak ni Ruel. Kat saan akabaalanday ta ti konsensyak. Pudno ana sakit ariknaan iti biyang kumanang, ngam iso ti rumbang. Uray amok adakkel ti maitulong ti panagtrabaho iti balasiw taaw. Saan akon ang nagrenyo iti kontratak, tapno maliklikak ni Ruel. Tano ibantay ko pa iti bagik ka ni Ruel. Amang ano jakon makaliklik pa'y, gapo ta ipatpatag kon iti kastaunay. Ngamjak mat kayat ti makonsensya iti tungpal biag ko. Itamana ang awanan damag ko ka ni Ruel no nagsinublyan da iti ina ti anak nawan no saan. Naka-move on akmatan. Iso naturod akon anang isalaysay iti padas ko, barang makaibati iti nabalitokan nga adal kadag iti dumdumngag. Impamaysa akon ti imatang ko iti anak ko. Ipariknak ti kinapatag na kanyak, nga uray awan na bangunan na nga amana. Tamamati ak nga uray si syaklaeng ti tumakder, kas amaken inana, mapadakkel ko iti nasaya at ti anak ko, babaan iti panangipateg, ken panagsalukag ko. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Joyce. Joyce, pagayam ko, marikriknak ti sakit iti kaunggam,
kabayatan ti panang bukal mi iti pakasaritaam. Ngam iti sabali abangir, dayawon ka unay iti nagbalin a desisyon mo a nakisina ka ni Ruel. Pudno ti kunam, adda anak da, kat saan to ang maputod ti komunikasyon da adwa. Saan da aday ta? Dakkel to ti agbalin nga epekto iti anak da, no intuloy mo ti nakirelasyon iti amana. Kat saan nga adayo nga agbanag to ang nakakaasi ti ubing. Ngam di ka mapukawan iti namnama pagayam ko. Takunada nga roden, bayat as ibibiyag ti tao, addalat tanam naman na. Sapay kumata dumtang tumat ti lalaki ana itani aparakan ka. Kat agragsak kayunton iti anak mo, aginggat inggana. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a lolit at tagapangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Nakapagsuratak, takayat kumot nga ibinglay ti padas ko, anam na maag makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan manang itinagan a lolit ket tubuak iti Pangasinan. Agpada kami kanila kay ko nga ada trabaho na, ngam nakadestino ti asawak iti sabali a lugar, iso asaan akanayon nga agdedan na kami. Mapasamak laang ti kasta tunggal agawid nga umay agbakasyon. At dadwa nga anak mi, may sa babae kan may sa lalaki. Sapay kuma tamapagasatan mat amay drama to'y padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Mama, kumusta ni Papa? Kasla na lingag kumot niya agsarsarita kayo aduay darabi. Awan anak, imawag ta excited ka nun nga agawid dito lugar tayo, tapno makapagdadan na tayon. Aginggat ka ano pa yayang agtrabaho ni Papa? Di matagritiron? Aginggat sumaruno abulan laangan nga agtrabaho ni Papa Miho. Agpada kami sa adaya, tauray siyak, agretiro akmatan next month. Isumot lagay mo excited hindi pa pangagawin. Wan agasabay ti kabayag apanawan, asalada dito'y ni Papayo tunggal agbakasyon. Nagadayumat kami ti ayan ti trabaho na. Wan nga rod mama. Ang sa nabali, tagpada kayo nga agretiro. Agdeden nata yun ton kas may sa pamilya. Kasla kaano laang day di agad adal kayo pay laang nga agpadpada ka ni ading mo. Taltalo tayo dito'y balay. Iso anasapa kayo anasuruan nga agtagibalay. Maawatan mimot kat di mama. Tagtrabaho kayo kat nga rodadwa ka ni Papa. Ngam ni, kitain nyo. Napagdalanan tayong daydi panawan. Nakaturpos kami ka ni ading ko, kat agritiro kayo umutan ka ni Papa. Wan nga rod anak ko, kat maragsakanak, tadandanin agawid ni Papayo. Agritiro ni Papa, Manong? Wanading. Dito ka na yun na pagsarsaritaan da ka ni Mama. Kaya oray ni Mama. Agritiro mo ten, isong agawidan dito ni Papa. Hay, kamaudyanan na. Agdadan na tayo manan, Manong. Kompleto tayon. Kanasaya at mat, tadanton kadkadwa dito ni Mama, tunggal adata iti trabaho ta. Wan nga rod, Angel. Sapay sigurado ang maikawan tumat ni Mama,
Apaman na makaretire. Tadan tulangan dito'y balay. Isa na saya at matagawid ni Papa. Duadan to na mabatbati dito'y balay. Kastadyak pa'y lapat siya na nakaturupustan. Kat agpada mo tan niya agretiro da papakin mama. Isa panawon mo tan, tapno ag-enjoy dalangan nga agpadpada. Total, awan mo tan papaadalan da. Kan adamot tan trabaho tang agpadpada. Masupapakan tante amin na sakripisyo da. Idi agad adal tapay laang ading. Agasong na ita kinabailan da ti mano atawon nga adayo da iti tunggal maysa. Tapno maysa kadalang ti panagadal ta adwa. Bilibak nga rod kadakwada manong. Kat ita, nanaman damot tan ti supapak ti ado arigat da idi kadata. Hello, Martin. Kumusta nga iti panangas asikaso mo iti retirement mo, lakay? Okay, mga Lolit. Nadaras laeng, dati opisina mo ti mga proseso. Si Kangay, Mat. Kat kastamot laang nasaya at mutket di, tapno di ta marigatan. Kahit kumusta mo't dagiti anak ta. Kat makumikom dalatamot kadagiti trabaho da. Kanayon dak nga rod asurduan. Apayaya, ang natibag pagkada. Kunkunada, adanda ni kano agawidan ti Prince Charming ko. Nagkatagpay sumot nga min, Lolit. Mailiwag ka talagan kada kayo. Kailiw ko, di pa nagdadan na tayo asang kapamilya. Uray da kami mo't kan nasaya at kano, tapno danton kad kadwak dito'y balay. Nagkatuon na. Agpaspasyar tan tulatan. Enjoy ang takit di tibiyag, di retirado. Total, stable mo tan, dagiti anak ta. Agyaman na kiti sakripisyom lakay. Talaga nga inlaklakay mo ti panagtrabaho iti adayo a lugar. Pakaragsakak tayo ta, Lolit. Makita mo tibungan ha. Nakaturpusan nga agpadpada dagiti anak ta. Kanuray mo't sika. Naawan ka katulungag. Ang mga no saan da nakaturpus nga agpadpada. Nalangarod, ipakaamum to no kaano ti petsa ti panagawid mo. Aganad ka akanayon dita. Maragsakanag, takalpasan tinaunday apanawan na panagin na dayo tayo. At to aglalanglang tayo mananamangan kas may sa apamilya. Uray siyak mo ta. Kan kang runaan, dagiti anak mo. Tamailiw daunay kan ka. Puno day ta papa. Agasam, sada ka lang makadun na tunggal bakasyon. Wan nga rod, Papa. Ngamita, adtoy. One big happy family tayo manan. Kat panawan mo tan, tapno ag-enjoy kayon ka ni Mama. Aging gaanapigsa kayo pa yung agpadpada. Wen, anak ko. Babaan nyo, takanayon ko to nga i-date ni Mamayo. Anya? Kumbang lang papa. Tadwa kayo lang nga mabatbati dito'y balay tungkal mapan kaming trabaho ka na Angel. Wan, Papa. Mapan kayo agpasyar. Mangan kayo ijarwar. Di da kamin panunutan ka ni Manong. Takabailan min, dagiti bagimi. Akit, kumusta mo ti trabaho yung ay anak ko? Okay mo ti kumpanya nga ayan ko, Papa. I'm waiting for another promotion. Very good. Kahit si Kangay mo't Mark. Well, papa, kas ka ni Angel, mayat mo ti posisyon ko itay ti trabaho, papa. Amom lakay, nagasat dagiti anak mo nakasapul iti pagtrabahuan da, kalpasan ti graduation da. Maragragsakan, nak.
Tanagbungan ti sakripisyo mi ken ni mamayo. Kat pagyamanan mi matunay dayta ken ni Manong, Papa, Mama. Nagtrabaho ni Martin nga asawak iti may sa mining company iti Sambales manang Emmy. Katsyak, mangup opisina akmat dito'y lugar mi. Inananusan mi tinagin na dayong agasawa, tapno masuportaran mi ti panagadal dagiti anak mi. Kan para maten iti narangay amasakbayan mi. Kat saan kami matanapaay, tanapagturpos mi ti dua nga anak mi. Saan laaday ta? Nagaasat pa'y dagiti anak mi, taagpada da nga apaman ang nagturpos da, kat nakasarak dan adagos itinapintas at trabaho. Tinalaos sa pagyamanak manang, uray no agin nadayo kami kani Martin nga asawak, awan apulos ti timpuar aparikot iti estado mi akas agasawa. Agingga anadanon moten ti panagretiro mi nga agpadpada kani Martin. Iti panagdadan nami manan, ad-addan anatakwatak ti kinasingpet ti asawak, manang Emmy. Martin, papanam, nasapa pa'y ngam nakasukat kamutan. Mapanak makitsenda. May mayati masapa tapno saan pa'y unay anapudot. Apay ngay asikati mapan makitsenda. Kaya't ka ngamin nga ilutuan iti na imas aputahi itangal daw, Lolit. Kan may sa, kailiw kumutin na talagang aramidan ti kastoy. Ta nabayag ajak inararamid da itoy. Ngam trabahok dayta, lakay. Siyak nga rodan ti mga ramid ita. Paibayam ka di apagserbian ka. Tajak na aramid da ita iti naunday apanawan kapo iti kaawan ko. O anya, ada ka di ibilin mo? Kung namatasi ka ti makaamo, di sikalatan no anya ti kayat mo agatangan. Amok nga ado ti kailiw mo amakan dito'y lugar tayo. Podno day ta, Lolit. Mapanak nga rudan. Agin na nakakit di. Ta syakton ti makaamo kadagiti nasken nga aramidan dito'y balay enton sumangpeta. O anya, nabannog kan, ako ti dito'y balay. Kung aktumot gamin asya kun ti mga ramid kadagiti daduma at trabaho ngam di mo itulog. Kita man ti langam ita, madlaw ang nabambannog kaunay. Saan mahat, Lolit? Kabaalak. Iso na lang ta. Apay nga takas to'y ti marikriknak. Kalatlatan kasla kakapsutak. Kasla nagatal ti entero apagik. Amang ano na allergy ka mutan. Agama, agpapada tayo matikinan kadagiti ubing. Kat saan matakas ta ti marikrik nami. Tsak nga rodam mo. Iso nga ginanakman pa'y bit. Paliiwak da ito ang marikriknak. Ay, saan mo laang apaliiwan, Martin? Masapon nga agpa-check up kan inton bigat. Mapantanto iti ospital, tapno maipakonsultam ti maipapan iti dayta marikriknam. Saanan, Lolit? Awan na nyaman na daytoy. Mapukaw tumutlaang. Guminawan tumutlaang teriknak. Saan amabalin? No maamuan dagiti anak mo dayta, sigurado akas tamot laang ti ibagada.
Adun ti rumrumso a sakit italakay. Di ka agsam makidlatan anapig sa tibagim. May mayat laangan di ma-check up na ka ti doktor. Sige. Tapno awan ti makulkulam. Mapantangarod inton bikat, lolit. Kuyugan nagtungag pa-check up, tapno si ka mismo ti makapanagdag. Agagangay lang da ito, amarikrik na. Mama, anya tinapasamak ka ni Papa. Kunak na ma-check up lang, mama. Ngam, apay anak confine mo ta ni papa. Un nga rod. Itay dimtang kami di ti ospital. Kat nakita dati itsura ti amayo. Ingkad ng adagos ti doktor ama confine. Tapno maaramid ti laboratory test na. Kaya't nakano ti makasigurado. Na ultrasound pa yun kan dadumapay. Ay, madanagan anak ko. Awan mo ti amo kasakit ti amayo. Nakapigpig sa ni Papa, Mama. Ngam, apay akil lahat mo tayo nakastoy tinapasamak. Mark, anak. Talaga nakaskas daaw. Sapay ko matawan maduktalan da sakit ni papa, mama. Diyak kaya't nga dadak sa mapasamak kan kwa na. Amin tayo, ading. Kasta tirik na tayo. Agkararag tayo iti Diyos, anak ko. Sapay ko ba tatarabayan na ti amayo? Awan ko ba tinadagsan sakit na? Anya ti ko na ti doktor amang tamtamin kan ni Papa, Mama. Anya ti resulta dagiti inuwayat da kan kuha na test. Da, nakita da sumagmamano abukol iti tiyan na. Ha? Kan saan laday ta, anak? Naapektaran ka nun ti kidney na. Anya? Ngam kasano napasamak da ita, Mama? Kat awan matirikrik naan ni Papa iti kalabas. Nakapigpig sa. Nakasarsaran tamat. Apay nga kalata kastimatan. Kung adagiti doktor, nga adon dagiti kakasta akaso ita, anak. Ada dagiti sakit asala maduktalan no nakaroon. Kan komplikado pa yun no daduma. Kat kasta tinapasamak ka ni papam. Diyos ko. Agad, anya nga iti rekomendasyon ti doktor na, Mama. Agtalinaad pa ilaang dito ospital ni papam. Tapno mataming anaimbag. Kaya't da maopera iti kasapaan agundaway. Ano anya ti kasayatan na mapasamak? Dahil tangarap ti maaramid, Mama. Saan tayo panunutan ti gastos? Ti importante, agimbag ni Papa. Unay apan nakaklaat mi, apaman anaduktalan ti sakit ti asawak manang Emmy. Saan mi pulos aninamnama nga dakas jay asakit na, tawan mo ti marikrik na iti kalabas. Kalpasan ti panakaopera na, nagtalinaad pay iti ospital iti sumagmamano alawas, agingga iti nakaruwaran iti ospital. Kunak no agtultuluyan ti panagimbag na, ngam kala at manan adimikar ti sakit na, kat idiipan mi iti ospital, indiretso dan adagos iti ICU. Naopera manan iti may kadwa agundaway, kat kalpasan laeng ti duang aldaw, kalpasan ti operasyon na,
na cardiac arrest kat bulon nan apimusay. Jack maaklon day di apasamak manang. Kasla ak agkalkal lautang iti panagriknak, agingga iti naitabon day di asawak. Dagiti anak ko tinakakaammo iti amin, gaputaawan apulos ti mapanunot ko nga aramiden. Inanandi ngay dak dagiti anak ko manang, tapno malipatak ti saem amarikriknak, iti ipupusayan ti patpatgag unay nga amada. Mama, kunak man na simurot kayo tayo arimuar ka ni Auntie Lerma. Ay, saan anak ko? Adapay ngamin inurnos ko nga arwatan day di papayo. Kasta ka di? Nga masapol nga agaliwak say kayo matsag paminsan. Uwan, di na ka di pagdanagan. Uwan gaya, Mama. Ada ko maibagak kada kayo. Anya day ta anak? Naapurobaranan ti visa ka mapaniti pagilyan nga yan ni Lorraine. Ha? Kasta ka di anak ko? Kaano nga ron ti ipapan mo? Kasapulan niya agbukak ka nun iti flight ko, Mama. Tagur-urayan ti trabaho ko ijay ko na ni Lorraine. Maragsak anak para kan ka anak ko. Talaga saan ang nagsardeng tinobiam, aging ga iti saan nakaamaala ijay. Arapap ni nga minado da ito, Mama. Para itibuklan minto a pamilyami. Iso na lang tapampanunutag ti ka sa sadyo. Mapanawan kayon dito eh. Awan ti rumbang apagdanagam anak ko. San abali tagdapay mo't ni Angel akabsat mo? Adan tulatakad kaduak dito'y balay. Apay no mga tayo lang itagbali na babaunan nyo dito'y, Mama. Ay, saanan? Amangan no, adan tula ang pagsaksakitan ti ulok. Kabailan mi ka ni ading mo, di na kami pagdanagan. Lakalkal pa siya nagsarita ka ni Manong Mark iti cellphone na, Mama. Kumustada ka no matan? Nasaya at ka no, Angel. Mayat ti trabaho da ka ni Lorraine. Ay na, nagmayahatan, Mama. Mama, ada good news ko kada kayo. Anya day ta, Angel? Na-promote ak, Mama. Manager akon iti may sa branch ti kumpanyami. Ha? Ay na, kablaawan ka anak ko. Talaga na swerte kayo nga agkabsat iti trabaho yo. Iso na laeng, tati branch mi iti Manila ti papanak, Mama. Ha? Mapan ka iti Manila? Uwan, Mama. Diyak ko makayat, ngamdakkel nga oportunidad da ito'y para kanyak. Iso nga isingasing ko, asumurot kayo kanyak iti Manila. Anya? Ay, saan anak ko? Agbatiak ditoy. Kakaasi to'y balay tayo ang mapanawan. Mama, mangala tayo laangan ititalkan tayo at tao amang kita kan agdalos, kabayatan nga ada tayo iti Manila. Jakmat kaya tamabati kayo ditoy. Di nakpagdanagan anak ko. Kabailak. Sige kit din. Mapan ka nga maagbatiak dito'y balay. Sigurado kayo, Mama? Di pa'y katagmay may saka yun dito eh. Ano ko ma? Napigsaak pa'y. Iso di nakpagdanagan. Sapay na ibagakon ka ni Manong.
Ita, di yumat gayam kaya ti sumurot kanyak. Basta mapan ka, Angel. Siyak ti makaammo iti bagik. Ay na, nagrigat mo't gayam tagmay maysa. Sapay naruwamak idi si bibiyag pay ni Martin. Nga iso amin ti agkot-kot idi ti balay. Oray ti panakitsenda kan amin nakasapulan di ti balay. Iso pa'y ti mapan ni bangko. Agpa-deliver iti mineral water. Agbayad iti city services kan aminan. Ita, kasapulan nga adalak amin dagita. Biro kaklatan iti cellphone na dagiti konkontakan na no maipapan iti delivery. Kabaalak na ito'y para kadagiti anak ko. Ni mo't Angel tumawawag. Hello, Angel, anak. Hello, Mama. Kumusta? Makikita kayo dito yung CCTV. Namuklatan, akanayon kayo anak monitor ka ni manong mo. Idi kalman, kalaat nga imawag ni manong mo. Adda nga min makitkita na nga agas asok iti kusina. Ay, nalipatak gayam di impapudot ko nga innapoy. Wen, imbaga na kanyak dayta, Mama. Aganad kayo ang mga numakapuor kayo. Sapay agmay-maysa kayo dita. Kung ani manong agusar kayo kanulangan iti rice cooker. Saan kayo nga agisasa ang iti stove? Day tamat nga ron ti imbaga na, Angel. Mangipawit ka no iti paggatang ko. Mapan kuntulatan alaan ti ipawit na akwartak. Wen, Mama. Kat inton agawid agbiro kak to iti alarm. Tapno adda iset yo, no kasta nga adda aramidan nyo. Tapno saan nyo ang malipatan. Agyamad ang iti concern nyo, anak ko. Kat pasensya kayon, tamang rugi aksamot tan ang makalipat. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya, Mama. Alangarod, mangan kayon. Kalpasan na, umunag kayon iti siledyo, tapno makaina na kayon. Ijay kayon siledyo nga agbuyay ti TV. Itimer yu laangan, tapno uray maturugan nyo, agidop tulatan. Wen, Angel, anak. Agyaman na kunay. Aginggat kaano ti bakasyon mo, Angel? Agistayak dito iti 1 week, Mama. Kat kuyugan kayo inton bigat amangirin nyo iti passport yo. Apay nagrenew akpay laeng. Awan mo ti papanak. Anya nga awan, ada conference nga atendarak di Singapore. Isurot ka, Mama, tapno makapasyar ka mat. Ay, saanan anak? Siyak pa'y apampanunutom to ijay. Ay, saan, Mama? Manipod ita, tunggal ada papanak. Dito'y man Pilipinas when no iji abroad. Isurot ka kanayon. Day tatibilin ni Manong. Anya? Wen, Mama. Rumba ngaag-enjoy ka aging kakabalampay. Ket inton adamanan wayak, mapantan to agbakasyon ija ay andamanong Mark. Ay na, nagastos ta pampanunutom, anak ko. Ti kwarta mabirukan, Mama. Ngam ti masayang nga oras wenno panawen, saanan ang maisublipay. Kaya't may kanimano nga enjoyin nyo tinabat-bati pa'y apanawon nyo dito'y lubong. Takas itinakonakon, saanan ang maisublipay ti panawen wenno oras nga aglabas. Agyaman na kada kayo, anak ko. Amo ka sa dino man ti ayan ita ti amayo. Maragsakan akas kanyak. Gapo itinagbanagan nyo, kanti kinasaya at yung anak. Napagnumuan mi kanimanong, nga ipaay mi ti amin kan ka, Mama. Nang runa dagiti dimi na ipaay kan ni Papa. Patpat ganda kayo unay. Kat kayat mi amarik nayo akanayon dayta. Patpat gan kayo matunay kan ni manong mo, Mark, anak ko.
Da kayo tinapanawan day di papayo apakalaglagi pakken kwa na. Patpatgen kayo unay. Sipod agmay may sa akon iti balay mi manang Emmy, nagpaimuntar dagiti anak ko iti CCTV iti balay mi. Tapno mamonitor dakkano akanayon nang runa ket agmay may saak. Nalabit ako na enti daddu mga OA dagiti anak ko, tanulabsen ti agsarita, tilaeng silid ko ken ti banyo iti balay mi, ti awan CCTV na. Banag apakaikawa akmet unay ididamo, takayarigan na ngamin akasla kanayon nga damang palpaliiw kanyak. Ngamdakkel abanag tikas di nga inaramid da, tanukas ta nga damaliwayak, awagan dak adagos, ket palagi pandak, aging ga iti na irwamakon, ket panagriknak, kadennak metlaida. Ngam idi agangay manang napagnumuan dagiti agkabsat, amasapul nga ikuyog nakakanayon ni Angel aburidak nga anak ko, tunggal ada out of town wenno out of the country a proyekto na. Nagkadkadak idi damo, tamakabanog ti biyahe a biyahe. Ngam idi agangay, nakairwamak meten, kat maay-ayo akpayen. Maragsakan ak unay ta responsable dagiti anak mi iti Daydi Martin nga asawak. Ngam mapampanunot ko no dadduma, nga anya ko man anagmayat, no si bibiyag pay daydi asawak. Ngam anya nga rod, talaga akas tamanang, amin tayo kat dumteng kan patay. Imbinglay ko ti pakasaritaak, takayat ko nga ibinglay ti imbaga dagiti anak ko, kadagiti padak ama ko na, nga addan iti bonus stage ti panagbiagda. Aginggat kabailan tayo pay, agaliwaksay tayo no addapan nakabalin na. Tati kwarta ket masukatan. Ngem ti oras wenno panawen a masayang ket saanen a maisubli iti kaanuman. Daytoy ti pakasarita akmanang. Toy pagayam mo, Lolit. Lolit, pagayam ko, makaparagsak ti pakasaritaan ti pamilyayo. Nagasat ka, tanasisingpet dagiti nagbalin nga anakyo iti daydi asawam. Nasapa man anapukaw ti asawam, at damat imbati na anasasayaat, ken manangipateg nga anak. Amok ang nakaibati iti inspirasyon kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.